Kedamtang Vosik niphai 26 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor pen Rongbonghat atovar MAC Richard Tokbi pen tongsekot pen tovar kaselam pipon. Non hetjong kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut BJP pen kachetoidun candidate Richard Tokbi puthot BJP pen kehaiponthu alangli Richard Tokbi tongsekot pen Deithor pen Rongbonghat atovar kaselam pipon. Non amat council sitame ingni ponpelang. Sitame alangli Richard Tokbi rat aphan mathasi non amat amethang jongjong akhi adat pen rat asai klembangphu Anando Teron aphan pinkhat ponsi sand gravel pathokpon. Lasi rat atum Richard Tokbi aphan kachoro alamthe ningjepon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live.